Run, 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 run. Tas uas, tas es lawv. Stay over there. Stay over there. Lawv pov tom qab los ces peb nyob sab pem. Mus pem kom tas lawm. Sab pem tau los me ntsis na. Mus sab pem kom tas lawm. Mus pem os. Mus los pem kom tas. Mus los pem kom tas. Pem kom tas pov tom qab los. Mus pem kom tas. Koj tim twb ntiag nce koj los txav pis nyiaj pis kub pis kub pis lus pis tiaj pis tib ci mus, koj xav ab tav tsis yog txha kev maj kev ntsis mus tib ci ntag. Tsuav thaum pov tau tig na ces tau. Cas ua tsheej ne yam li. Thaum pov tau tig los nrad ces zoo tshaj plaws. Tig loo rau roob poob tiag lauj. Tej tsis hnov muag tsis pom lawm tiag lauj. Happy New Year! Tsaib no mas Kev noj kev haus, nyiaj kub txhuv ntsuas, tub ki plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhuv tau rau peb sawv daws lawm. Ces kuv Thank you. Yog peb, yog peb. Ok, lub no yog peb lawm. Ib ob peb, zoo siab, Happy New Year. Hmo no peb los noj Chinese restaurant, peb noj mov na, kuv thaij tsab los pab niam tuaj noj mov lawm. Tij thiab hlob nom. I believe you. I believe you. Nyab lawv tsis tau tuaj kub. Kuv nyob tsev kuv tsis mus nraum zoov, kuv noj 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 kuv tsis tshua xav mus haus cov cua. Thaij lawv txoj nyob no noj tshav kub. Tooj thiab nyab. No noj noj tshav kim, no nyab khoom. Cry baby. Hello. Okay, go over here. Hello. Cry baby. Hey, cry baby. Hey, cry. Hey, cry. Tooj. Lawv lub kuv tseem tso hauv puag thaum peb mus camp thiaj tsum tom tom peb. Lawv muab qhov ntawd tso rau hauv. Xyoo tshiab no koj npaj koj mus thaij peb os. Peb nyob li cov niam cov txiv peb cov uas peb phaum no mas peb yug tim ub na. Ces peb yeej tsis paub hais tias Thanksgiving no yog dab tsi. Tab sis tam sim no peb muaj cov me tub me nyuam no yog tuaj yug rau lub teb chaws no lawm, ces peb tau yoog li lub teb chaws no, es peb tsum tau los mus ua txhua txhua xyoo no qhia rau peb cov me tub me nyuam tias peb coj lawv tuaj nyob teb chaws no lawm. Tej yam no yog yam Meskas muaj lawm. Es peb tsum tau los mus celebrate tej yam zoo no pub rau peb cov me tub me nyuam kom lawv zoo siab thiab lawv paub hais tias lawv nyob rau lub teb chaws Meskas no yog lawv lub, es kom lawv ho los mus ua no ua nab thwm los yog tias qhov no yog ib qho ua rau lawv koom txoj kev uas nws no muaj noj muaj haus nyob rau teb chaws no. Nyob rau peb teb peb chaw mas txhua txhua xyoo cov niam cov txiv na yog peb phaum no mas uas peb yeej muaj noj mov nplej tshiab na. Ces ib xyoo khwv khwv tag no mas peb yuav tsum tau tu ib tug npua coj los noj los yog tias tu cov qaib sam coj los noj ib pluag zoo li no, hais tias zoo siab rau ib xyoo puas ncig peb los mus khwv khwv, es peb noj mov nplej tshiab. Ces peb phaum no mas peb zoo siab heev thaum uas niam thiab txiv mus muab tau cov mov nplej tshiab los, es peb yuav noj rau xyoo ntawd na. Ces peb yeej zoo siab heev, peb tos heev rau qhov tias tau noj uas tus npua tshiab lauj, noj qaib sam lauj, noj qab qab tag zog. Ces qhov ntawd yog niam thiab txiv thiab cov tub cov nyab sawv daws noj ua ke. Plua ntawd yog ib plua tseem ceeb tshaj plaws nyob rau xyoo ntawd na. Ces same thing for this one. Ces yog ntawd qhov no nws yog nyob rau teb chaws no lawm, hnub no peb thiaj li tag nrho sawv daws npaj tuaj rau plua mov no noj na. Es peb thiaj li coj tag nrho cov tub cov nyab cov niam cov txiv peb sawv daws tuaj noj ua kev zoo siab hais tias ib xyoo puag ncig no peb txoj hmoov tseem zoo, tseem muaj txoj hmoo zoo, uas peb niam peb txiv tau muab koob hmoov rau peb, peb pog peb yawg, Vajtswv Yawmsaub tau muab txoj koob hmoov zoo rau peb. Es peb ua laj ua kam los peb kuj tseem muaj noj muaj haus, tus mus qhov twg los twb khwv tau noj tau haus. Es plua no thiaj yog coj los qhia rau peb cov me tub me nyuam tias peb noj ua ke kom cov me tub me nyuam pom tias peb yog cov niam cov txiv peb khwv tau. Es peb noj nrog rau lawv ua kev zoo siab rau xyoo no, txhawb rau peb hais tias kom lwm xyoo kom peb tsuas muaj noj li no lawm yav tom ntej, es kom tsis tu ncua na. Es ua tsaug rau niam thiab txiv, nej yog ob tug ua niam ua txiv ua pog ua yawg, los yog tias niam tais txiv rau peb txhua leej txhua tus. Es nej tseem nyob rau qhov no ua peb niam peb txiv ua pog ua yawg rau qhov no, zoo siab peb tseem tshuav niam ntxawm tuaj rau qhov no, tsuas tshuav lawv peb tug laus no, es tseem nrog peb noj tej pluas mov zoo li no. Es txhua xyoo peb thiaj tsum tau ua no tuaj koom niam thiab txiv, tuaj koom peb cov niam nyob niam ntxawm lawv, es kom lawv tau koom nrog rau cov me tub me nyuam no, es peb noj ua ke ua niam ua txiv ua pog ua yawg peb sib hlub. Es xyoo tshiab no kom peb khwv tau ntau tshaj qhov no, peb khwv me kom tau ntau, khwv ntau los kom peb noj tsis tag. Tsis hais ntawm peb xwb na, txhua leej txhua tus tuaj qhov no puav leej kom tau txais cov koob hmoov ntawm peb pog peb yawg, poj koob yawm txwv los mus tib yam nkaus, los ntawm Vajtswv los tib yam nkaus. es kom xyoo tshiab no sawv daws tau noj plua mias li xyoo no los yog tias tshaj li qhov no lwm xyoo peb npaj kom loj tshaj qhov no. Es zoo siab rau nyob li hais tias cov tuaj sab nraud tuaj, kuj muaj vauv lawv muaj dab laug lawv tuaj mus rau tub lawb los mus rau nyab los nej sawv daws tuaj zoo siab heev na, zoo siab heev nej tuaj koom peb thiab. Tej pluas zoo no yog tsis muaj nej sawv daws tuaj koom peb, peb noj tsis qab na. Es peb tuaj koom noj hais tias yog txiv yog tub yog kwv yog tij, es peb noj ua phooj ua ywg ua txiv ua tub. Es zoo siab rau nej txhua leej txhua tus na. Ib qho kuv kuj zoo siab rau no uncle Hauj Vam nkawd thiab niam ntxawm uas no Hauj Vam nkawd thiab. Txhua xyoo peb tuaj noj li no yeej yog muab lub chaw ntawm no los yog muab lub tsev ntawm no rau peb tuaj noj no xwb. Yeej vim yog niam thiab txiv tseem nyob qhov no ces peb tsum sawv daws tuaj qhov no kom peb pom niam thiab txiv noj nrog niam thiab txiv hais tias txhua xyoo peb tseem noj li qub nyob li qub. Es qhov no yog ua tsaug rau auntie thiab ntawm no uncle Hauj Vam nkawd na uas muab lub chaw no rau peb ua li hais tuaj noj noj tag sawv daws ua sw sw tag lawm los yeej tseem yog ob tug yuav tu tom qab. Es ua tsaug rau neb ob tug kwv ntxawg na. Tseem li cas los ua li kuv hais, neb yeej siab loj txaus lawm, siab zoo txaus lawm. Yog muaj neb peb thiaj sawv daws thiaj tuaj noj zoo li no txhua txhua xyoo tsis hais nim no pluas mov no tsiab peb caug los peb noj tib yam nkaus. Ua tsaug rau auntie neb na. Seb koj puas muaj ob peb los ho hais rau cov me nyuam no seb ho lawv tej kuv hais lus Hmoob xwb ces lawv ho tsis paub pom lawm no tsis to taub koj hais ob peb lo lus pub rau cov me nyuam thiab. Kuv tau me kuv ntxiv tooj ob peb los rau, ib qho kuv ntxiv tooj ob peb los rau sawv daws na, kom koj zoo siab thiab txaus siab hais tias whatever you have done in the past year na, txawm tias tsis tau muaj leej twg hais ua tsaug rau koj los kom koj zoo siab rau koj tus kheej tias whatever you have done, that you have done to somebody else na, whatever koj tau ua xyoo tas los no ces kom koj txaus siab rau koj tus kheej tias koj yeej tau muab ib qho ntawd rau txoj kev hlub los dab tsi los yog txoj hauj lwm dab tsi los xij, whatever you have done in the past year, ces qhov no this is for thank you for that. Tsis tau txhais tau tias kuv ua nej sawv daws tsaug tab sis mas kom nej zoo siab rau nej tus kheej tias whatever you have done for the past year. Qhov no yog qhov kuv ntxiv los xwb. Tshuav ib tug person, hi, thank you, Tooj Coj tsis tau hais rau koj tab sis koj kuj yog tus tuaj sab nraud thiab, thank you rau koj tuaj participate thiab na. Rau koj ces peb tsis translate, koj yeej paub lus Hmoob. Okay. You know, we're very Uncle Hua, koj pem lo lus tias tuaj qaib sam noj thiab. Okay. Puas tas hlob Tooj Coj tau hais tias peb tuaj qaib sam noj, koj pem lo lus ntawd. Pem ces nws haib dhau. Okay, you know, hey, everybody, you know, it's Thanksgiving this month, and I know everyone has a lot on their plate, and